Нютагаа иргэдые энэ бариса дээрээ байлгажа, нютагаа бурхадые хүндэлхэ хэрэгтэй. Харин холо харгыда гарахадаа һүн сагаан эжынээ дээжэ үргэжэ, хуу һайн ябахыень мүргэхэ хэрэгтэй. В общей сложности, а я даже не скажу, сколько лет проработала. Честно, не считала. Блогер хадаа гэжэ хүдөөшье, потому что балкониин жизнь һайн байдаг, үдхэн. Зөөхэй һайнаар гарадаг. Бидэ гээд лэ басагадтаа гээд звонигоод, бэшэлсээд, тиимэ сети плести болил даа, у кого что есть һэм бэ. Вообще, манай Алдын зон ехэ тиимэ һайн зон. Тиихэгүйб, иихэгүйб гэжэ байхагүй, ходо урагшаа һанаатай, ходо тэрэ хэхэ юумэшье хуу тиижэ бүтээгээд байха, хээд байха. Тиигээд бэшэ һалхы юумэ тиихэдэ юун байхаб даа. Бурхан баһал нээрээ хүшэр саг байгаал даа. Иигээд хүдэлмэри хэжэ, ольхон мал юумэ адуулжа байхадаа ехэ баяртай байхаш, юутэй байхаш, хүдэлмэри хээгүй даа, тиигээд мүнөө юу хэхэш даа гээд лэ. Саашадаа тиигээд лэ би һананаб, үшөө бэеэ харуулхаб даа хүбүүд, Алданай хүбүүд. Иногда думала поменять место жительства. Один раз даже попыталась, поехала, посмотрела, и ничего лучше своего села я не нашла. Манай нютаг, Алдан нютаг, энэ Баргажан, Кадский хребет хоёрой дунда, Баргажан мүрэнэй хажууда ехэ һайхан газарта байдаг. Алда гэжэ нютагнай, Оллоо гээд лэ эвенкийское название, загаһатай газар гэжэ нэрэтэй. Мүнөө Алдан нютагнай 2005 онһоо муниципальное образование, сельское поселение деревня Эвенкийское гэжэ, мүнөө тиимэ формоор ажал ябадаг. Первое сельское поселение, глава Сультимов Владислав Викторович нормативно-правовой акт юумэндэ хэжэ, уставтай болгожо, сельское поселение манайхин болоһон даа. Тиигээд мүнөө Алдан нютаг, административный центр, 15 заимка. Директор совхоза Бузаев Карл Очирович байгаа. Тиигээд манай, минии хадам Владимир Цырен-Дондокович хоёрые яагаад комсомольско молодёжный бригада гэжэ Аяанда болообди. Тиигээд тэрэнһээ хойшо, ото 84 онһоо хойшо энэ заимка дээрэ ото хонгёор гээд ябаабди. Тиигээд после развала болоходо юун болооб, крестьян хозяйство болоод хүдэлөөбди. Тиигээд мүнөөшье хүдэлнэбди, мүнөө тиигээд личное подворье гэжэ. Минии захада хүбүүмни хүдэлдэг, бага хадамни хүдэлдэг, Нима Сэрэн, тиигээд хозяйкамни Ирина Цырен-Дондоповна. Тиигээд ам ерээ нэгэ 50-аад хони адуулдагбди. Тиигээд ам ерээ 50-аад үхэр, тиигээд энэ 20-ёод үнеэ һаадагбди. Тиигээд ам ерээ, но, гахай, тахяа юумэ адуулдаг лэ даа, тиигээд. Бүхэли наһандаа ам ерээ баабай мамамни ото багаһаа хойшо животноводуудаар ябаа, хүдэлөө, мамамни ото баһа зугаалдаг байгаа, намайе гурбатай байхадамни. Тиихэдэ сад юумэ үгы байгаа. Гурбатай байхадамни абаадаад, хурга юумэ абадаг хатадаг байгаа. Би тиигээд хургадаар аляадаад, тиигээд хургадаараа гээд хамтаа ам ерээ унтадаг хатадаг байгаа гэжэ зугаалдаг. Тиигээд ам ерээ ото почти 40-өөд жэл соо хүдэлөөл даа, тиигээд. Дулаан болоходо, в конце мая нүүдэгбди, энэ Урда Аян гэжэ һайхан газар ерэдэгбди, тиигээд. Тиигээд ам ерээ үбһэ юумэеэ хуу абаад, манайхин гэдэргээ, тиигээд ам ерээ баһа зимник руу нүүдэбди, тэрэ үбэлдөө, тэндээ үбэлдэжэ. Үбэл юумэнэй ехэ хиитэн хатуу байдаг лэ даа. Но тэрэ руу тиигээд яагаад үбһэ юумэеэ хуу һайн, но хуу хамһалсаха хатадаг лэ даа, племянники, тиигээд ам ерээ юунүүд, тиигээд ам ерээ хуу тэрэнээ хамһалсаад, тэдэнэрээ хуу үбһэ юумэеэ хуу абаад яадагбди. Но мал юумэнэй хуу һайн үнгэрдэг хатадаг лэ даа. Блогер хадаа гэжэ хүдөөшье, потому что балкониин жизнь һайн байдаг, үдхэн. Зөөхэй һайнаар гарадаг. Тиигээд үдэшэ минии тугадаа табижа үгэдэг, хүлгэжэ. Том нагуула һайнаар абахын, һайн байхаар тугад үбэлдөө. Блогер 15 үни хадаа гэжэ. Тиигээд нэгэ 60 литр болохо гарадаг. Тэнэ машинажа зөөхэй гаргажа. Гүрэнгөө гаршалжа творог мэхэш. Аха эжымтэ үгэхэш. Зүхөө худалдахаш. Айлшан эжымтэ үгэхэш. Урагтайшуул юм даа. Энэ үхэрэй һүлүүһээн гаргажа, урда заншалаа, урайнгаа гаргажа, һээрээ хухалжа шаадагбди. Бага наһанһаа баабай мама гээд отын заимка дээрэ байдаг байгаа, тиигээд арми юумэ хойно, һургуулияа хойно, тиигээд эндэ баабай мама хоёроо гээд саашань ажалынь гээд ябуулдаг лэ даа. Үреэ үхэр мал адуулаад даа, тиигээд. 20 хонин, 40-өөд ямаан, үхэрнай где-то. Ну, в общем-то, бии л даа. 2007 онһоо хүдэлнэм эндэ гээд. Хани нүхэртөө, Лариса Миронова гэжэ. Тиигээд үреэ мяхан, тоһо зөөхэй үреэн, үнеэ юумэ һаагаад, тиигээд багшуул юумэндээ эльгээдэгбди, тиигээд. Үбэлжөөнэй трассайн хойто, Баргажанай зүүн юундэ. Тиигээд эндэ би, хани нүхэрни тэндэ. Тиигээд би эндэ гээд лэ гээд, Нажаржаанай юун дээрэ, байра дээрэ гээд, үхэр малаа адууяа адуулаад даа, тиигээд. Хонидоо адуулаад, тиигээд. Тиигээд байдаг лэ даа, тиигээд һайн. Энэ заимка дээрэ гээд лэ хооһон байгаа, юун, хүрээ юумэ юуншьегүй байгаа гээд лэ, хооһон газарта энэ заимка баригдаа гээд лэ, хотон, хүрээ юумэ гээд, гэр юумэшье барижа гээд лэ даа. Тиигээд тэрүүгээр барихадамнай гээд хүшэршэл саг байгаа. Тэрэмнай 89-ндэ, тиигээд лэ мүнөө энэ газартамнай гээд лэ модо шулуу гэр юумэ барихадамнай гээд тиимэ помощь үгэгдөөгүй. Тиигээд лэ хуушан совхозын хото юумэшье гээд лэ, яажа худалдажа абаалшаа. Тиигээд лэ яһала түргэн саг соо баригдаа. Хүбүүд, аха дүүнэр гээд лэ хуу помогалсаа. Совхоз соо гээд түрүүн арендатор боложо хүдэлөөб, 150 хашараг буруушаабжа. Тиигээд лэ 150 хашараг абаад, тэрэнээ совхоздоо тушаагаад, тэрээндэ ехэ һайн доход абааб, заработная плата юумэнь һайн байгаа тэндэ. Тиигээд лэ трактор Т-25 тележкэтэйнь, тэрэ заработкын доходтоо тэрэниие худалдажа абааб совхозһоо. Тиигээд лэ обидогүй, яһала һайн хүдэлэгдөөл даа. Тэрээн хойто фермер боложо, первый арендатор байгаад, һүүлдэ фермер болооб, крестьянско-фермерское хозяйство гэжэ. Иигээд хүдэлмэри хэжэ, аалихан мал юумэ адуулжа байхадаа ехэ баяртай байхаш, юутэй байхаш, хүдэлмэри хээгүй даа, тиигээд мүнөө юу хэхэбши даа гээд лэ. Мүнөө сагта, мүнөө залуу хүбүүд Телятников Слава хэнтэн һайн хүдэлнэ. Энэ хэн, Будаев Олег хэнтэн хозяйствонууд мал юумэ һайнаар барижа байна. Тэдэниие ехэ поддержка хэхэ байгаа. Залуу хүбүүдтэ гээд лэ мал адууяашье олоор һайнаар барижа гээд лэ даа. Мүнөө ямар саг болохоньшье мэдэгдээгүй байна. Юумэнэй үнэтэйжэл байна, светэнэй үнэтэйжэл байна. Тиигээд лэ, тиигээд залуушуул гээд лэ мал адууяа һайнаар бариад лэ даа. Манда хэдышье возможность бии, газар бии, хүдэлөөд даа, хэдышье мал адууяа барихаар. Тиигээд лэ тиижэ залуушуулда найдаха байна лэ. Манай нютаг соо РСО «Кедр» гээд лэ, мясопереработка гээд лэ ажал хэдэг. Хоёр магазин, дэрэбнэй дундуур уули, детсад, дом культуры хүдэлнэ, концерт наадаяа хэдэгбди. Врачебная амбулатори яһала мүнөө һайнаар хүдэлдэг. Эвенкийский центр «Югтэ» гээд бии. Тэндэмнай ехэ тэрэ гараар оёдолшон бии, ехэ һайн российскэ выставка юумэндэ ябадаг. У нас семейно-родовая эвенкийская община «Кедр» была основана в 2001 году. Данная деятельность у нас начиналась со строительства подсобного хозяйства в местности Батола по разведению крупного рогатого скота мясного направления. И в 2008 году был открыт у нас цех. Вообще основателем данной общины была моя мама, Берельтуева Евгения Гармаевна. У нас цех производит мясные полуфабрикаты. У нас большой ассортимент. Туда входит несколько вид поз, несколько вид пельменей, котлеты, тефтели, голубцы, фарш. Вообще наша данная продукция пользуется большим спросом. Спрос из-за того, что у нас мясные полуфабрикаты делаются исключительно из местного сырья. Ну, вы, наверное, слышали, что говядина наших местностей называют иногда альпийскими. И исключительно мы делаем полностью ручной лепкой. Основной рынок сбыта у нас Курумканский район, Баргузинский район и Прибайкальский район. Наши ценности — это не только продажа полуфабрикатов. За счёт продажи мы вносим свою лепту в развитие села, помогаем материально и вообще морально всем, кому нужна наша помощь, и с трудоустройством, и где-то финансовую помощь предоставляем. Би энэ магазин тэрэнги 1999-дэ 1 август соо. Но ехэ, конечно, тиихэдэ ехэ хүшэр байгаа. Энэ хаягдаһан райпогой магазин һэргээжэ, энэ магазин болгоод байнабди. Хэдэн жэл соо, уже 25 жэл соо хүдэлнэбди. Яһала тэрэ аллаяа зондо һайн юумэ, һайн качествотой эд зөөрээ асархам гэжэ оролдодогб. Наймаашанаар хүдэлхэ зон ехэ хомор. Но нэгэ Аюшеева Розалия Сынгужаповна гэжэ продавецни 2007 онһоо нааша хүдэлдэг. Ехэ бэрхэ, найдабаритай хүн гээшэ. Но би мүнөө жэлээ, 25 онһоо өөрынгөө ИП, но, хаажа эхилжэ байнаб. Тиигээд хүбүүндээ найдажа үгэхэ тээ, залуушуулдаа саашаа хүдэлхые. Би хадаа 2009 онһоо хойшо индивидуальный предприниматель болоо һэм. Тиигээд 2 жэл Ивалгада хүдэлөөд ерээб. Тиигээд 2011 ондо өөрынгөө нютаг бусажа, эндэ түрэһэн би, өөрынгөө нютаг бусажа, энэ дэлгүүр нээгээб. Нютагайнгаа зондо свежий продукци асаржа үгэхэеэ оролдодогбди. Энэ магазин соомнай хуу хүндэ хэрэгтэй юумэн хуу бии, сэсэрлиг, һургуули хоёрто эдеэн асаржа үгэдэгбди. Тиигээд би хэлэхэ байнам, мүнөөнэй сагта иигээд нютагайнгаа зондо энэ магазинмнай ехэ поддержка боложо байна, болодог. Любой праздникта, мероприятида одоо спонсорнууд боложо, призүүдтэйнь мүнгэн талаараа үгэжэл байдагбди. Имя существительное — это? Часть. Это часть речи. Это часть речи. Имя существительное — это часть речи, которая обозначает предмет и отвечает на вопросы «кто», «что». Хорошо. Вы согласны с ней? Я правильно ответила? Да. Да, правильно. Молодцы. Холын 1916 ондо Подхребеченскэ хоёр классай һургуули байгуулагдаһан байна. Түрүүшын багша Красноярскэ багшанарай семинари дүүргэжэ, тэрэ үедэ Хурамхаанай аймагай мэдээжэ байһан Радна Хайдапович Харпухай болоно. Һургуулида ородоор дүрбэн хүбүүн һуража эхилээн. Саашаа хадаа Алдайн хоёр классай ажалай һургуули болоо. Саашадаа Алдайн эхин һургуули, саашадаа Алдайн 8 жэлэй һургуули, Алдайн дунда һургуули и мүнөө Дэлэнэй дунда һургуули болобо. Һургуулишни хуу пөөшэтэй топилгадаг байна гү даа. Хабарай мордын каникул, амаралтада иигээд дүрбэдэхи, табадахи болохолооршни, дүрбэдэхидэ орожо байгаа хадаш 1 куб метр түлеэ нэмээд, 5 куб метр түлеэ бэлдэхэш гээд, иигээд түлеэ бэлдүүлхэ. Тиигээд түлеэ хабар болохолоороо, тиигээд һургуули зелёный ябаха, тус соошье түлеэ отолхош. Үдэртэ дүрбэ-табан нарууһан түлеэ отолдог байгаабди. Би Самбаева Галя маматай, Зинатай хамта түлеэ отолдог байгааб. Барида зад отолоод лэ, тиигээд түлеэ гар хүреэгүүр, хүреэгымни Ашар Хурайхамнай үүржэ үгэдэг байгаа. Үдэртэ дүрбэ-табан тиимэ бүдүүн нарууһа отолхо гээшэш тиимэ амарта бэшэл даа. Тэндээ ябагаар ерэнэш, ябагаар ерэхэш. Тиигээд бүд гутууһатай байгаа гү. Тиигээд гутууһаншни хуу нурууд ерэхэ, хээрээн ерэхэлээрээ. Тиигээд түлеэ зада байхадаа иигээд энэнь метр байха ёһотой, иишээ метр 30 байха ёһотой, үндэрынь, высотань. Тиигээд куб метрынь гаргаад, һүүлдэнь түлеэ яахалаараа. Тиигээд үшөө хажуугаарнь хүнэй сажан абаад отолсохош. Тэрэ 1 рубль куб метр түлеэншни рубль юм байгаа гү даа. Тэрэ рубль 2 түхэриг абахын түлөө тэрээндээ юу хэхэ, тэрэ то носки, ну, юумэ, полотенце, носки юумэ абаа юм ааб даа. Бэшэ абаха юумэ тиихэдэ юун байхаб даа. Бурхан, баһал нээрээ хүшэр саг байгаал даа. Һургуули хүлдэжэ эхилхэһээр гээд лэ манайшье эндэ олон ветеранууд байна, ехэ бэрхэ багшанар байгаа. Хүбүүдээ ехэ һайнаар һургажа гээд лэ, номоо зүүжэ. Энэ жэлнүүдтэ туршахада 1500 гаран выпускнигууд энэ дунда һургуулияа дүүргээн. Тэрээнһээ өмнэ ехэ бэрхэ габьяата зон бии, докторнууд бии манда, энэ һургуулиин манай выпускнигууд. Цыренжап Цыдыпович Чойропов байна, Очиров Дашидондов Эмитхенович байна, юунэй, философиин доктор. Элдэб һалбариин эрдэмтэй кандидадууд бии, элдэб һалбариин габьяата хүдэлмэришэд ехэ олон даа. Һургуулимнай 1972 ондо түүхын музей ажалладаг. Энэ музеймнай дайнай ветеранууд, манай ажалай ветеранууд Дондупов Цыбиктур Тохуевич, Батуев Дамбо Пинхузаевич эмидхэһэн байна. Мүнөө түүхын багша Шагдуров Анатолий Санжиевич энэ юнармия хүбүүдээр ехэ хүдэлмэри ябуулна, поисковый хүдэлмэри ябуулдаг. Идея создания школьного музея появилась в 1965 году, когда постановлением правительства Советского Союза было решено праздновать 9 мая широко и в больших масштабах. До этого, до 20-летия Победы, этот праздник не праздновался. Это был обычный рабочий день. И вот после этого постановления вот день 9 мая стал всеобщим праздником. И вот тогда появилась идея, уже начались сборы первых экспонатов, первых материалов, первых информации. И вот они хранились только в кабинетах, в мастерской, в кабинетах географии, истории, а вот такого школьного музея не было. В 1970 году уже музей начали создавать, и оно прошло лицензирование. После этого уже у нас в Зырянской средней школе функционировал историко-краеведческий музей. Но и вот трудные 90-е годы, когда началась оптимизация, историко-краеведческий музей становится чисто историческим музеем, а весь материал краеведческий, он отошёл детскому этноэкологическому центру «Юкты». И вот на этих стендах к 80-летию Победы мы провели некоторую реставрацию материалов, вот собрали полный перечень всех тех, кто участвовал в войне, всех тех, кто погиб. И вот на этих карточках, где просто написаны имена, мы не могли найти фотоматериал. И вот получается, что мы вот этот полностью материал, весь коллектив школы, ученики собрали, провели большую работу. Вот он полностью фотоматериал. И далее у нас идёт трудовой фронт, тыл. Ну и здесь у нас вот стенд с орденами, медалями, которые родственники подарили школе. Школьный музей пополняется каждым разом. Всё равно, сколько бы лет уже после войны не прошло, мы ищем, находим материалы. Би хадаа эндэ һургуулида 1993 онһоо хүдэлнэб. Багшаар хүдэлжэ эхилээ һэм, биологи, химия багша хүдэлөөд. Һүүлдэ 4 жэл соо завучаар хүдэлөөб. Тиигээд мүнөө 1 жэл соо директор хүдэлжэ байнаб. Мүнөө һургуулида бата бэхи, эбтэй эетэй багшанарай техническэ хүдэлмэриин коллектив хүдэлнэ. 10 багшанарай соомнай гурбаниинь почётный работник в сфере образования Российской Федерации гэжэ нэрэтэй. Долоон багшамнай дээдэ ба первой квалификационной категоритой багшанууд бии. Залуу багшанууд ерээн хүдэлнэ. Би энэ Дэрэнэй дунда һургуули соо 10 жэл соо хүдэлжэ байнаб. Хүдэлхэдэ ехэ гоё гэжэ һананам, минии өөрымни дуратай ажал болоно. Хүбүүдые һургаха, юумэндэ һургаха, өөрынгөө шадаха юумэндэ һургаха, хүбүүднай юумэ һуража, юумэ абанам даа бидэ. Манай һургуулида тамирай клуб ябуулдаг хүдэлмэри ажалаа, «Давдын» гэжэ нэрэтэй болоно. Тэрэниие Кушеев Баир Очирович ябуулна, заслуженный тренер Республики Бурятия, отличник физической культуры и спорта Российской Федерации болоно. Үхибүүднай һайнаар мүрысөөнгүүдтэ хабаададаг, һайнаар ябуулдаг. хүнгэн атлетикээр ябадаг, волейболдо ошодог болоно. Аймагайнгаа мүрысөөндэ һайнаар хабаадажа, ходол һууринуудтай ерэдэг. Би өөрөө 30 гаран жэл соо энэ түрэл һургуулида хүдэлжэ байнаб. Физкультурын багшаар хүдэлөөб, и барилдаанай тренерээр хүдэлөөб. Тиигээд лэ энэ 30 гаран жэл соо яһала хүбүүд гараал даа. Тоолоходом, примерно 30 гаран кандидат мастера спорта. Тэдэн сооһоонь дүрбэ-табаниинь мастернууд, нэгэ мастер спорта международного класса по сумо болоо, Европын гурбадахи призёр нэгэ хүбүүмнай болоо эндэ, Базаров Баясхалан гээд лэ, аха. Тиигээд лэ яһала бэрхэ хүбүүд гарана. Бүхы спортын зүйлнүүдээр, волейболоор, тиигээд борьбагаар, лыжээр, тиигээд лёгкая атлетикээр, тиигээд лэ, вот, бүхы видүүдээр хуу заниматься болоно гээл даа. Мүнөө тиигээд лэ һүүлшын үедэ мүнөө би 8 жэл соо хүдэлөөгүй байгаад, перерыв хээд лэ дахин һургуулидаа ерэжэ, хоёрдохи жэлээ мүнөө хүдэлжэ байнаб. Тиигээд лэ яһала эндэ хүбүүд байна. Хүбүүд үсөөн болоошье хадаа, яһала тиимэ догонотой, һайн, саашаа спортоор ябаха хүбүүд байна лэ даа. Энэ спортзал соо ехэ болоһон хүбүүд мүнөө хуу физкультурын багшанууд болоод ябана. Тэдэн соо хоёрынь, нэгэниинь заслуженный работник физической культуры Республики Бурятия болоод байна. Хоёр эндэ дүүргэһэн хүбүүднай заслуженный тренер Республики Бурятия болоод байна, аха. Тэдэнэй хэд бэ гэхэдэ, по лёгкой атлетике Дашиев Евгений Валерьевич и Дашиев Алдар Алексеевич. Тэрэ хоёрнай заслуженный тренернүүд болоод байна, ехэ би омогорхоноб. Хуу намда һураһан хүбүүд, Рабжинов Жаргал Юрьевич гэдэг, но, наһа баранхай, баһал заслуженный работник физической культуры Республики Бурятия болоһон, ехэ энэ районой эндэ жэшээгэй ноён удаан саг соо ябаа. Тиигээд лэ баһал тэрэ хүмнай ехэ хүн, баһал энэ зал соо намда дүүргэжэ гараһан лэ даа, тиигээд лэ ехэ урматай байдаг хүбүүд. Тиигээд олон хүбүүд. Тиигээд эндэ баһал иигээд харахадамни, баһал шахмат юумээр яһала одоо тренер һайнаар хүдэлжэ байдаг. Борьбагаар саашаа ябажа байдаг, Воронин Анатолий Николаевич мүнөө заслуженный болохо гээд һанадагби. Хүбүүдынь ехэ Россия юумээр хуу ябана лэ даа. Бүхы округой чемпионууд болоно. Саашадаа тиигээд лэ би һананаб, үшөө бэеэ харуулхаб даа хүбүүд, Алданай хүбүүд. Театральный кружок манай һургуулиин омогорхон болоно. Тэрэниие Цырендашиева Бэлимаа Балдыновна, Бадмаева Лариса Цырендоржиевна хоёр үрэ дүнгүйгөөр ябуулдаг. Буряад хэлые манай багшанар ехэ үргэжэл ябадагбди. Тиигэбэл жэл бүри одоо мүрысөөнүүд үнгэрдэг, Сагаалган болодог, олимпиаданууд үнгэрдэг. Манай үхибүүднай ехэ бэрхэжэл, багшанууднай ехэ бэрхэнүүд. Тиигээд саашадаа үшөө һайн ябахабди даа гэжэ хэлэхэ байнам. Аршаан булагай эхиндэ, ала хадын хормойдо, ала горхоной эрьедэ, Ала гэжэ нютагта ерэһэндэтнай амар мэндые һаланаар хүргэнэб. Я сама выросла в детском саду, моя мама работала в детском саду, поэтому детский сад я знаю с детских лет. Все заведующие детским садом являются для меня моими воспитателями. Работаю заведующей детским садом 2008 года. Но работа наша заключается, основная цель, как вы все знаете, это создание благоприятных условий для повышения качества образования, воспитания, создание комфортного пребывания в детском саду детей, да, и, конечно, решение всех вопросов для удовлетворения вот запросов по образовательным услугам. Что я могу сказать? Но у нас приоритетным направлением является этнокультурное воспитание детей на традициях эвенкийского, бурятского, русского народа. Этот проект у нас долгосрочный, реализуется с 2008 года. Для этого мы создали в детском саду мини-музей «Эвенкийский чум», «Русская изба», «Бурятская юрта». Также мы создали кабинет бурятского языка, там, где наши дети занимаются изучением бурятского языка. Ну и, естественно, очень много у нас проектов. Это бисер плетение было. Это мы соглашение делали с Эвенкийским центром «Юкты», сейчас директор Баханова Лариса Андреевна. Сетевое взаимодействие, соглашение подписали. Мы работаем в тандеме. То есть в тёплое время суток они к нам, мы ходим к ним в гости, а в зимнее время они к нам приходят, педагоги дополнительного образования. Дэлэйн дулаан айманаа нима гүдэлдүү, хэхүү мэндые ииб дилээб. Окин мал синкаачы, аяад абгараад бидикэрөө. Гостям дэлэйнэ горячий привет. Будьте всегда удачливы, здоровы и счастливы. Эвенкийский центр «Юктэ» пропагандирует этническую культуру эвенков, уделяет большое внимание семейному воспитанию на основе этнопедагогики эвенкийского народа. Моя трудовая деятельность в эвенкийском центре «Юктэ» началась в 2004 году. Работала педагогом дополнительного образования, вела кружок «Национальный костюм эвенкийский». В 2016 году была назначена директором эвенкийского центра «Юктэ». Ну, если рассказать о деятельности нашего центра, центр как учреждение дополнительного образования функционирует уже с 1993 года. Мне вообще, мне кажется, что судьбой мне повезло, что работать в этом центре. Сама я по национальности эвенкийка. Но я вообще попала в такой большой дружный коллектив. Штат, количество работников было 12 человек. И все были мои коллеги энтузиастами своего дела. Постоянно мы принимали самое активное участие в конкурсах, выставках, ездили на фестивали, транслировали свою эвенкийскую культуру, перенимали опыт. И вот мне кажется, что всё это надо сохранить, приумножать и передавать будущему поколению. Достижений у центра множество. Дети вместе с педагогами центра принимают активное участие в различных конкурсах, выставках и показывают хорошие результаты, ну, на районном, республиканском, межрегиональном, всероссийских выставках, ярмарках. Но не только по линии Министерства образования, но и по линии Министерства культуры и туризма. Ну, за годы деятельности центром проведена огромная работа. Не побоюсь сказать, что центр наш является уникальным учреждением в Курумканском районе. За годы деятельности центром восстановлены, сохранены национальные традиции, фольклор, искусство, история эвенков. Но также наш центр является обязательной точкой туристических маршрутов гостей Курумканского района. Но поскольку я училась в Ленинграде, городе очень интересном, и я занималась краеведением, часто я бывала в краеведческих поездках. Мне интересно было, конечно, заняться краеведением, чтобы что-то осталось в этом селе, что-то интересное. Основной темой была, конечно, жизнь, деятельность эвенков, коренного населения Аллы. Я сама эвенкийка. В общем, это было моё дело. Я занялась этим. Постепенно мы создали краеведческий музей, как уголок краеведческий. Постепенно вот это здание было уже, никто здесь не... Каким-то образом интернат, а детей уже было мало, всё уже, всё оптимизация шла, и это здание пустовало. В конце концов, в летнее время здесь собирался скот. И идея появилась, и руководство и сельского совета, и школы, конечно, поддержали нас. Первым мы его вычистили. Это натуральный коровник уже был. И этим занималась Евдокия Яковлевна Романова, тоже выпускница Ленинградского пединститута. Она вела домоводство. И вот она в основном заложила основу шитья национальной одежды, вышивки. Вот она основоположник вот этого дела, швейного дела. У ней был кабинет швейный, домоводство. Там машинки есть стояли. И вот от этого у нас началось. Районный отдел образования пошли навстречу, дали ставки кружковой работы. Но и идея отделиться школы была моя, потому что надо было пошире. Школа есть школа, Основная учебная работа. А вот эти лодки самодельные, вон, долблёнка. И очень много своими руками делали. Это делал мой сын, Очаланов рыбак. Одним из очагов культуры, ну, можно сказать. Тоже здесь не только шили, тут и танцевали мы, и пели. У нас был ансамбль свой, хоровой. Эвенкийские песни мы первыми исполняли здесь, в районе, и выходом в республику. Ансамбль нашего «Велика», «Ласточка», по-моему, во всех каких российских фестивалях принимали участие. Тут все документы есть. Да, это моё любимое дело, дело, которое мне нравилось. Знала, что это новое, что это нужно. Потому что, ну, школа уже, протаренная дорога, везде школы есть. А вот центр культуры, это что-то было новое. Очень отрадно, что мы взаимодействуем также со школой. Приходят учителя начальной школы. Наши дети уникальные, ребята очень хорошие. Вы знаете, что дети современные, да, очень быстро схватывают, очень быстро реагируют. И что вот для меня важно, что они очень быстро научились бурятскому языку. Родители у нас являются самыми близкими нашими компаньонами, сотрудничаем. Родители у нас всегда помогают. Помогают в облагораживании, в покраске, в побелке, также помогают в образовательном процессе. Очень они заинтересованы в обучении и воспитании детей. Очень близко у нас отношения. Они же являются нашими главными заказчиками. Энэ сэсэрлиг соо 30 жэл хүдэлөөб. 15 жэлынь сэсэрлигэй даагшаар, тиигээд нүгөөдэнь хүмүүжүүлэгшээр. Энэ сэсэрлигэй гэрынь 53 ондо Пасуев Базар гэжэ баянай гэр асаржа табяан байна. Сомоной түрүүлэгшэ Баатар Владимир Цыдыповичай оролдосоор энэ сэсэрлиг болгохо гэжэ шиидээн байгаа энэ гэр. 72 ондо энэ сэсэрлиг болоо, 50 хүбүүд ябадаг байгаа, хоёр группа. 74 ондо энэ Баатарбай үүсхэлээр энэ урагшань гэр залгажа, хоёр группа бии болгоо шүү. Тиигээд дүрбэн группа бии болоо. Тиигээд тэрэ дүрбэн группа соо хоёр группаниинь хүргэлсүүтэшни тэрэ холын малшадай, хонишодой үхибүүдынь ябадаг байгаа. Воспитательнүүд, нянечканууд тэдэниие хуу угаагаад, амаралтын үдэр хубсаһыень угаагаад байдаг байгаа. Тиигээд һайн үдэртэ болоходонь гэр гэртэнь автобусаар абададаг байгаабди. 120 хүбүүн ябадаг байгаа дүрбэн группада. Тиигээд һүүлдэ тэрэ сагай муутахада, 90-ээд онуудаар тэрэ алтан мүнгэнэй саг хүшэр болоо. Тиихэдэнь манайхин коллективаараа собрани, суглаа хэжэ, эндэ автономный котёл табия гэжэ шиидээбди гэр соогоо. Тиигээд тэндэ олон хүнүүд туһалаан байна. Например, Евгений Цыдыпович, Сергей Лайдакович, Заята Шагдарович, Дугарсэрэн Васильевич, Юрий Михайлович хатан хуу туһалжа, энэ пеэшэ табижа, энээниие иигээд дулаасуулаабди соогуур. Тиигээд хуу эдихэ ууха юумэн хүшэр, мүнгэ алтан үгы. Тиигээд хуу гэртэһээн юумэ асаржа, тэрэ үхибүүдээ эдеэлүүлдэг байгаа юм. Мяхаяа даа, картошка юумэ хуу асаржа. Тиигээд энэ хүүгэдэй сэсэрлигые аршалжа, хаагаагүй гараабди тиихэдэ. Мүнөө энэ саг һайн болоо, хуу юумэн бии байна. Тиихэдэ наадаха наадамхайшье үгы байдаг байгаа. Хуу гэртэһээн асардаг байгаа. Эдеэлхэ аягашье үгы байдаг байгаа. Аягадаа асаржа. Коллективнай ехэ эбтэй коллектив. Тиигээд мүнөө бултаа иимэ һайнаар хүдэлжэ, мүнөө саг һайн болоо, тиигээд хүдэлжэ байна. Хуу наадамхайн элбэг, харахада ямархан наадамхай үгы даа, хуу бии байна. Зураха, бариха юумэд хуу, тетрадь, карандашһаа эхилээд хуу байна. Тиигээд иимэ оролдожо, энэ сэсэрлигээ сохранялжа, энэ хүбүүдтэй гээд мүнөөшье болотороо хүдэлжэ байна. Үшөө энэ залуу родительнүүд олон хүбүүдые гаргажа, энэ сэсэрлигтээ олон багашуулаа асаржа, ото байхадань болтогой. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Понятно? Би 2016 ондо Алдар үшөө бэриблэжэ ерээб. Тиигээд 2017 ондо намайе Алексей Намсараевич дуу дуулаха гүш гэжэ дуудаа. Тиигээд эндэ ерэжэ дуу дуулааб. нэгэ спектакль соо наадааб. Директор тиихэдэ Денис Юрьевич Надмитов байгаа. Тиигээд хүдэлмэри предлагаагаа, хүдэлмэридэ орохо гүш гэжэ. Тиигээд 17 оноо методистээр оробоб. Тиигээд бишыхан заа хүдэлөөд, заведующий болооб. Клубта 76 оноо хүдэлжэ эхилээб, армиин хойто иишээ ерээд, тиигээд лэ 40 жэл соо энэ клуб соо хүдэлөөб, тиигээд иишээ ерэжэ вокально-инструментальный ансамбль нээгээб, дүрбэн хүбүүд нээгээб. Тиигээд ехэ «Робус» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд һайн хүдэлөөд, спектакльда баһа хабаададаг байгаа. Түрүүшын һууринуудые спектакльнай ото эзэлдэг байгаа. И концертнэ программа юумэнэй ото түрүүшын һуурта байдаг байгаа. Һайн газарта, һайн зондоор ажаллааб. Людмила Дармаева, Намсалма Барбонова гээд хоёр ехэ шуран бэрхэ басагад. Тэдэ мүнөө клубые дээшэнь үргөөд ябана. Нэгэшье планка доошонь унагаагүй, наоборот, дээшэнь үргэжэ байна. Тиигээд ехэ би баяртай байдаг байнаб, залуу басагад иигээд мүнөө клубые иигэжэ бодхоожо байхадань. Манай соёлой байшангай ажалнууд хуу адли: хүн зоноо баярлуулха, бүхы мероприятинуудаа хэдэгбди, хатархашье гээ, дуулахашье гээ, бүхы һайн үдэрнүүдэй концертүүдые хуу хэдэгбди. Сагаалган, Новый год юумэ болоходонь, нютагаймнай зон ерэжэ дуугаа дууладаг, хатарха хүн хатардаг, наадаха хүниинь наадаха, шүлэгөө хэлэхэ, ехэ эбтэйгээр ябадаг. Үхибүүднай ехэ бэрхэ, дорюун хүбүүд, бүхы энэ конкурсууд болоходонь тэрээндэ хабаадалсаха оролдодогбди. Хото город, Хурамхаан аймаг ошожо, һууринуудые эзэлжэ ерэдэгбди. Хурамхаан аймагтамнай зургаан народный театр, тэрэнэй нэгэниинь болонобди. Ехэ народный һайн театртайбди. Дэрээнэй арадай театрнай 1959 ондо эгээ түрүүн нээгдэһэн, «Будамшуу» гэжэ зүжэг табиһан. Тиигээд мүнөө болотороо 52 зүжэг табигдаад байна. Тиигээд жэл бүри зүжэг табихадаа нэгэ шэнэ хүнүүдые абаха оролдодогбди. Тиигээд нютаг соомнай оролдодог, ологдодог. Нютагаймнай зон ехэ бэлигтэй, бэрхэ зон, ходо иигээд хуу бултандаа хамтарсажа ерэжэ, мандаа иигээд хамуулсажа байхадань ехэ баяртай байнабди. Иимэ ажалда иигээд хуу хамуулсажа хуу байхадань юумэнэй хуу урагшатай байдаг. Манай библиотекэдэ үхибүүд ерэдэг, ном юумэ уншадаг. Зарим хүбүүд ерээд, энэ ламинатор гэжэ юун дээрэ юумэ, саарһа юумэ гаргагты гэжэ просилдэг. Тиигээд һургуулидаа сочинени юумэ бэшэхэмнай гээд лэ, нэгэ зарим ондоо материал бии, может, би танда гээд лэ ерээд һурадаг. Тэрэ энэ автор юумэндээ һурадаг, ондо ондоо авторнуудые. Һонин һонин вопросы, асуудалнуудые задаватлаад, намһаа һуража, тиигээд лэ олохо юумэ шадаха соогоо, интернет соогоошье, номууд соогоошье, газетын хуудаһан дээрэһээшье олон ондоо информацинуудые собиралаад үхибүүдтэ үгэдэгби. Мероприяти юумэнүүдые хэдэгбди, День пожилых людей гээд, Новый год, нэгэ хүдэн багша ерээд, тиигээд мероприяти хэхэмнай гэхэдэ, хоёр-гурбаниинь ведущий болохот гэхэдэмни, ведущий болохоб. Тиигээд ехэ дуратайгаар ерээд, түргэхэн нэгэ весёлый нэгэ мероприяти хэхэдэ орхидог, ерэжэ хамуулсадаг. Хүгшэн зонуудаа ерэжэ газетэ уншагты гэжэ пенсионернүүдээ дууданаб би. Тиигээд ехэ ондоо газетэ бии гү гээд хонходоходонь, ерэгты, ондоо газетэ бии, зарим зондо охотник и рыболов гэжэ газетэ юумэ специально гээд заказ хэһэн би, ерэгты даа, уншагты даа гэжэ. Тиигээд дуратайханаар хонходоод лэ ерэхэ. Мүнөө сагта манай амбулатори соо дүрбэн хүн ажаллана. Акушер Ватиланова Алёна Викторовна, фельдшер Вандаева Баярма Чимитцыреновна, би болоноб, техническэ хүдэлмэрилэгшэ Телятникова Римма Дабаевна, жолоошон Дамбаев Валерий Бальжинимаевич болоно. Би 93 онһоо хойшо хүдэлжэ эхилээб, түрүүн медсестрагаар больница соо. Һүүлшын 7 жэл соо эндэ фельдшерээр ажаллажа байнаб. Минии ажални хүн зоной элүүр энхые анхаралха гэжэ түсэбтэйб. Тэрээн соомнай элдэб янзын диспансеризацинууд ба профилактическа прививканууд ороно. Мүн ещё флюорообследовани гээд. Энээнһээ анайраа бидэнэр һургуулиин үхибүүдээр элдэб олон темэнүүдээр профилактическа зугаа гаргахадабди. 2004 ондо Улаан-Үдын медколледж дүүргээб, августын 2-то 2004 ондо ажалһаа ерээб мүнөө. амбулатори соо. Тиигээд 21 жэл соо эндэ ажалланаб. Минии эжымни 40 гаран жэл соо хүдэлһэн энэ амбулатори соо. Ну, поэтому, наверное, я выбрала эту специальность. Эжымни тоже акушеркаар хүдэлһэн. Пришла работать в Дыринскую больницу в 74-м году, в августе месяце. До этого 2 года я работала в Закаменском районе, в Цакирской номерной больнице акушеркой. И сюда я пришла в качестве, можно сказать, фельдшера БАМа. По обслуживанию БАМа в течение 2 лет я работала, ну, выездная отсюда была. Ну, а потом, ну, по долгу службы, конечно, приходилось заниматься и приёмом здесь пациентов, и роды принимать, потому что у нас был родильное отделение, было на три койки, а вообще больница была рассчитана на 25 коек. И в 75-м году вот к нашей больнице сделали пристрой хирургическое отделение. И с 75-го года у нас был хирург и педиатр, тоже по обслуживанию бамовского населения. Эти врачи, они, ну, постоянно менялись. Постоянных докторов не было. Приходилось заниматься стационаром, вести больных. Работы было много, обслуживали животноводов. Два раза в неделю выезжали по заимкам. Радиус обслуживания был большой, потому что Усть-Гаргу обслуживали, 70 километров было. В самые первые года, 75-й, 76-й, обслуживали Улюнхан. Там их заимки обслуживали, потому что у них не было своей санитарной машины. Вот когда им дали санитарную машину, мы, в общем-то, работу поделили, стали обслуживать свою больницу, свой участок, они свой. Коллектив был большой у нас, почти 30 человек было. В стационаре, ну, постоянно почти находилось, конечно, 25 больных. Иногда во время вспышки зимой до 30 набирали. В общем-то, больница наша работала, можно сказать, круглосуточно. Ну, последние года, в летнее время мы стали открывать здесь оздоровительный лагерь. Ну, лет 5 работали мы как оздоровительный лагерь летом, набирали детей. Самое ценное в нашей работе, конечно, это здоровье пациентов. Как говорится, 18 лет бывает один раз в жизни, а 80 лет бывает гораздо реже. Иногда думала поменять место жительства. Один раз даже попыталась, поехала, посмотрела, и ничего лучше своего села я не нашла. Би хадаа эндэ ажаллахаа ерэхэдээ 1979 ондо мартын 27-дэ хүдэлхэеэ ерээб, эгээн түрүүн. Түрүүн хүдэлхэдөө больница соо медсестрагаар жэл соо хүдэлөөб. Потом санфельдшерээр хүдэлөөб жэл соо, потом фельдшерээр, потом акушеркаар 5-6 жэл соо хүдэлөөб. Но тиигээд 88 онһоо хойшо үхибүүдээр уже 30 жэл соо хүдэлөөб, юундэ, но пенсидэ ото ябатараа. Урдань минии ерэхэдэ, Дамба Санбаевич Аюшеев гээд стоматолог, одоошье Буряадай бэрхэ стоматологой нэгэн хүдэлдэг байгаа, главный врачаар. Тиихэдэ Нина Тимофеевна хүдэлдэг байгаа, Маргарита Степановна хүдэлдэг байгаа. И хэн, Надежда Михайловна гээд хүдэлдэг байгаа, намайе аха зон. Тиигээд тэдэнэй хойноһоонь дахалдажа, в общем, һураха юумэндээ хуу һурааб, хуу ябааб. Бишыхан хүншни тиигээд ехэ хүндэлөө, яа, хооһон эбдээб, яагааб гэжэ хэлэжэ шадахагүй байна гү даа. Тиихэдэ ехэ гамаар, иигээд ехэ оролдосотоор хүдэлхэ болонош, иигээд каждый, ну, хүн бүхэншье баһа хуу ондо ондоо байна гү даа. Зарим хүншье баһа зугаашажа байха, багашуул, зариманиинь бүд бүтүү байха. Тиигээд тэрэнээ хуу хаража, үзэжэ, ну, ехэ оролдосотоор яаха байна, хүдэлдөө ажаллаха байна лэ даа, хандаха байна үхибүүдтэ. Ну, үхибүүдээр хүдэлхэдэ ехэ гоё. Би, намда ехэ тиимэ ажал дуратай байгаа ото. Мүнөө иигээд тэрэ хүбүүдни, минии хүдэлжэ байгаа хүбүүдни хуу бэрхэ хүбүүд. Танайхин шэнги байна гү даа, иимэ бэрхэ зон ургажа гараад, ой, ну, һанаандаа ехэ баярладаг һанажа байхадаа, тэрэ хүбүүн Борон бишыхандаа тиидэг байгаа. Мүнөө харахадам, ямар бэрхэ хүбүүн болоод байна, баабай, маманууд болоно, даже бабушка, дедушканууд болоно зарим зомни. Ну, ехэ һайн коллектив соо ерэжэ хүдэлөөм гэжэ һанадаг би. Иигээд санитарканууд, поварнууд, юумэшье хуу һайн зон байгаа. Тоже альган дээрээ абаан ерэхэдэмни. Но ехэ баяртай байдагб тэрэ аха зондоо, особенно Нина Тимофеевната хада хамта хүдэлөөм ерээ гү даа, 40 жэл соо. Иигээд мүнөөшье иигээд хамта зугаалха яахаш, иигээд ехэ һайн лэ даа, конечно. Һайн зоноор хүдэлхэдэшье иигээд. Манай нютаг соо волонтёрская группа «Своих не бросаем» гэжэ 22 онһоо СВО эхилһэнээ хойшо ажал ябуулдаг. маскировочные сети нэхэхэ, мүнгэ алта суглуулха манай бүхы селогоороо. Сүлөө хэлэһээр, манай нютагай хүбүүд, 45-аад хүбүүд мүнөө орожо гаража байна. Зариманиинь ветеран боевых действий болоһон. В 22-м году, как үсэбөө эхилхэдэ, хуу бултандамнай нэгэ хүшэр хүндэ болоо, тиихэдэ сентябриин 22-то хүбүүднай мобилизаци болоходонь, манайхан хүбүүдтэ туһалхамнай гээмэрэ, гээ түрүүн обмундировани абахамнай гээмэрэ мүнгэ суглуулаад эхилээбди. Бүхы селогоороо клич хэхэдэмнай хуу хүнүүд мүнгэ шэдээ. Тиигээмэрэ тэндэ активисты собрались, сугларжа эхилээбди. Тиигээмэрэ хүбүүдтэ хубсаһа юумэ абажа, хуу бэлдэжэ яажа үгөөбди. Тиигээмэрэ хүбүүднай ябаа. Тиигээд тэндэ баһа байжа байхадань муу лэ байгаа. Тиигээмэрэ бидэ клич лэ юумэ хээбди. Мяха собираажа хүбүүдтэ, буряад хүбүүд всё равно шүлэ мяхандаа дуратай. Мяха абана гээмэрэ бидэ клич хээд, бүхы село нютагаараа мяха собираажа эхилээбди. Кто сколько сможет, ехэ багаараа бэшэ. Тиигээмэрэ хуу яагаа хээбди, собираагаабди. Тиигээмэрэ РЦО «Кедртэ» ошоомороо, РЦО «Кедрнай» манда помогаажа, тонна 75 бууза, гурбан мүшэл суп-набор, тиигээмэрэ зонууднай хэмтэ тоһо, хэмтэ варенье, салат, энэ тэрэ юумэ хуу собираагаабди. Тиигээмэрэ ябуулаабди. Ябуулхадаа бидэ Джанкой, Крым руушье. Манай нютагай басаган 93-най Данжалова Намсалма. Тэндэ волонтёрска группа нээгээ. Тэрэ басагамнай ехэ оролдожо, өөрынгөө нютагай хүбүүдтэ хүртэхэ. Ганса манай нютагай хүбүүд бэшэ, бүхы Россиин хүбүүднай хуу тэндэ байна гү даа. Бултандань хуу хүртэхэ гээмэрэ. Тиигээд Намсалмамнай өөрымнай нютагай басаган хадаа өөрынгөө хүбүүдтэ оролдожо ехэ юумэ эльгээгээ. Бурятия хүбүүдтэ, в общем, хуу иигээд эльгээгээ. Потом маскировочные сети юумэ ехэ хэрэгтэй болоно гэхэдэнь, бидэ иигээд лэ басагадтаа иигээд звонигоод, бэшэлсээд, тиимэ сети плести болоёл даа, у кого что есть гээмэрэ. Тиимэрэ хайшан гээд яаха юм, юушье мэдэхэгүй байна гү даа. Тиимэ манда хүн хэлээ, рыбацкий сетинүүдээр яаха гэжэ. Рыбацкий сетинүүдээр яагаад, Вайлдберрисээр бүдүүшээ захижа эхилээбди. Тиигээмэрэ эндээ суглараад, в общем, энэ клуб соо суглараамэрэ, энэ станок юумэшье Майоров Евгений Цыдыпович, Дамбаев Валерий Бальжинимаевич, Калдин Павел Петрович, тэдэнэй хуу оролдожо манда хэжэ үгөө. Тиигээмэрэ каждый вечер үдэшэн бүри 6-һаа 11 болотор гээд үбэлдөө бүхэли хээбди. Носкинуудшье нэхээбди, нөөһэдөө собираажа, пряжануудшье абажа, 100-та пара носки нэхээбди. Хүбүүднай манда ехэ благодарность хэлэдэг, ехэ баяртай байдаг, хуу юумэмнай хүртэдэг, юумэниинь хуу, эльгээгээ юумэндээ хуу хүсэдэг. Хуу фотоотчёт юумэ эльгээдэг. Основной состав манай нэгэ волонтёрска группамнай 16 хүнүүд одоо ябанамди. Тиигээд хүнүүд бии болодог, ерэдэг, ошодог, сүлөөеэ хараад хуу ерэдэг хүнүүд манда помогаадаг. Нютагаймнай зон ехэ поддержка хэдэг. Бүдэ юумэ абаха болоходоо баһа мүнгэ алтан хэрэгтэй. Тиимэрэ клич юумэ хэхэдэмнай гээд хуу мүнгэ суглуулаад манда үгэдэг. Тиигээд Хурамхаанда волонтёрнуудаараа хуу, Хурамхаан районой волонтёрнуудаараа хуу хамтаа нэгэдээд, бүдүүшээ сетинүүдшье захидаг болообди. 22 онһоо хойшо манайхан гээд хүдэлжэ байхадаа, мүнөө почти 3 гаран жэл соо хүдэлжэ байнабди. 200-та гаран сетинүүдшье бэлдэжэ эльгээгээбди. Тиигээмэрэ ямар сбор болоно, хүбүүдэй обращение угаан хуу юугээрнь манайхан оролдожо, хуу бүхы нютагаараа хүбүүдтэ туһа хүргэдэгбди. Например, машина хэрэгтэй гэхэдэнь, Харшаганаан гэдэг селогоороо, нютагаараа машина юумэ, мүнгэ юумэ хуу собираагаад, хүбүүдтэнь хэдышье дутана, тэрэ суммань хуу эльгээдэгбди. 3 жэл соо почти тоолоод хэхэдэмни 3 миллион хэрын мүнгэн помощь хүргөөд байнабди. Манайхан ганса хүбүүдтэ помогаадаг бэшэ, бидэ бүхы нютаг соогоо ажал юумэ хэнэмди, хаана, где белить, где красить, хоккей ошоо наадаабди олонхоо, сэнэ 9 майда волейбольный команда ябаад, волейбол наадаабди. В общем, тиигээд ябанабди, хүдэлмэри хэжэ, ажалаа хэжэ. Түргэн дайн бусаад, хүбүүднай түргэн амиды ерэжэ, нютагаа бусаг лэ даа гэжэ, гашуудалгүйеэр гэжэ. Тиимэ һанаатай ябанабди. Вот этот богатый, большой, красивый парк Победы у нас был открыт к 80-летию победы советского народа в Великой Отечественной войне. В основном силами ТОСов, которые существуют у нас в сельском поселении, волонтёров и организации, учреждений сельского поселения. Ну вот, вообще, открытие памятника у нас произошло в 1970 году, как раз 7 ноября. Это праздник Великой Октябрьской социалистической революции. Приурочили к этой дате, 25-летию победы советского народа в этой войне. И вот эта памятная стела была составлена по проекту архитектора-дизайнера Ильи Аранзаевича Гомбоева. Это его проект, принадлежит инициатива создания этого памятника председателю сельского совета Цыбикову Сультим Абидуевичу. Позже монумент стоит дальше. Вот этот монумент мы возвели в честь тех, кто погиб уже в послевоенное время, в честь ветеранов, которые у нас были. С Салы было призвано на войну 229 человек, 31 человек погибли, 126 пропали без вести. 102 человека вернулись с войны и в послевоенное время умерли наши ветераны, да. И вот посередине вот у нас стоит мемориальная доска, посвящённая участникам специальной военной операции, которые погибли при выполнении служебного долга, их девять. Но когда вот смотрим вот эту стелу погибшим в годы войны и погибшим нашим молодым парням специальной военной операции, вспоминаются слова израильского генерала, дипломата, выдающегося политического деятеля. Он говорил, что ни у одной армии мира не было Брестской крепости, не было Сталинграда. Ни один слово «умираю, но не сдаюсь», написанное кровью, оно было написано на русском языке. Ни в одной армии, ни в одном государстве ни один солдат чужой, другой армии такое не писал. Это отличие России. Вот это то, что отличает Россию от всех других. Яков Кедми говорил, что ни одна армия мира так не сможет воевать. А у России этот опыт был. Этот опыт был в Великой Отечественной войне. Этот опыт мы показываем в специальной военной операции. Памятник, говорят, это дань уважения тем, кто внёс большую лепту в защиту государства, страны, нашего народа. Памятник нашим землякам-воинам, оно посвящено тем, кто у нас погиб на полях сражений, умерли в послевоенное время. Оно должно остаться у нас в памяти. Памятник, сколько будет существовать наше село, сколько будут существовать наши потомки, эта память, она останется в наших сердцах, оно будет в образе этих стел, монументов, мемориальных досок, оно будет существовать ещё долгое время. Манай нютаг ажалша зоноороо омогорхолобди. Урдын сагай ехэ орден, ехэ үндэр шагналтада хүртэһэн, ехэ колхозой олон ажалшад бии. 11-һээ хойшо бэеэ зобоод, хүдэлжэ, хуули тэжээгээд ябадаг байгааб. Хуулга бригадта 3 жэл хүдэлөөд, тиигээд Хүнтэй гараад лэ, Хүнтэйдэ 10 гаран жэлдэ хүдэлөөб. Тиигээд юу хээгүйб, тракторта һуугааб, бүхы хүдэлмэринөөшье аханууд хүн хүдэлмэритэй тээ хуу хээб. 22-тойдоо Хүнтэйгээ ерэжэ, 10 гаран жэл хүдэлөөд, тиигээд доярка хүдэлөөм. Анхан түрүүн Усть-Горгодо хүдэлөөм, энэ Алла ерэхэһээ түрүүн. Усть-Горгодо удаан хүдэлөөб. Усть-Горгодо тэрэ победитель болооб. Усть-Горгодшни энэ Алладай холбоотой нэгэ колхозой байгаа һэн. Аллада ерээд, пенсидэ гаратараа хүдэлөөб. Аллын колхоз эгээ түрүүн алта мүнгөө һайнаар хубаадаг байгаа. Ехэ баяжаан байгаа. Тэрэ үедэ дайн болоод, дайнда ехээр алта мүнгөөр ехээр туһалаан, талха таряагаар үгэһэн. Тэрэ үхэр малаар, мяха шүлөөр хуу туһалаан. Эгээ ехээр һайнаар үгэдэг байгаа. Пастухаар хүдэлөөб 2 жэл, колхоз имени Ленина байгаа. Тэндэ пастухаар хүдэлжэ, Назгиев лама ерээ хаяад, бригадирнай Галсан Тангарович Хоргоев байгаа. Тээ, юу, хонхи ябахам гээд, тиигээд ямар хонхи шэбшээ намаа һурана. Дансарни нэгэ хониной хойно ябагдаа гээд, маа, тэхэ юм шэб гэжэ шалдаг гүб даа. Тээ намаа баһа шалдаг гүб даа. Тэндэ Ошоһон хуу залуушуул, подружнуудни. Мария Семёновна, Мария Арбажаева гэжэ махабад классница. Тэндэ Налайск хүдэлөө, 2 жэл тэндэ хүдэлөөд, передвигаться болоод ошоо ябабди. Тиигээд, тиигээд мал зуунда ябаа, хонин дижээ. Хүнтэй посев юумээр хуу ябааб. Трактор юумээр хуу ябааб, прицепщик ябааб, һүниндэргүй. Тиигээд һүүлдэ эндэ хонин юу, малда хуу олзо байхаар нүхэртөө Максим Володичэй, тиигээд малда ябалсааб. Тиигээд, тиигээд, иигээд лэ ябаа, жизнь прошло. 90 хүрөө бэшэ. Тиигээд лэ времени өнгөрөө. Муу ябана гү, мүнөө саг һайн, пенси байжа абанаб. Үри үбэмнай һургуулияа үсэһэн, гэр айл болохонь болоо. Тиигээд мүнөө намда хошоо хамаагүй болоо. Яаралтай юм гү. Залуу халааршни хуу эндэ тэндэ хүдэлэгты гэжэ хэлэжэл байха юм даа. Тиигээд хуллагта хониндо, эрье хониндо, 1000 эрьедэ хоёр-гурбан хүн хүдэлдэг байгаабди. Тиихэдэ гурбан хүн эрьедэ хүдэлөөд, хамта бүхы 900 эрьемнай 56 түхэриг болодог байгаа. Тиигээд 56 түхэригөө гурбан газар хубаажа, тиигээд абаад лэ хүдэлдэг байгаабди. Үгы, хүдэлөөгүй сүлөөтэй саг гэхэ юм, юун байха юм? Ото хүдэлжэл байха шэгээд лэ. Нажар үбһэн болохолоорнь, хажуушхы шабаан гээшэнь ябаха. Тиихэлээрнь опять тэрэ шабаанай местодонь орожо, хонгёо манаагүйбди. Тэрэ юу хүе, хубсаһа юумэеэ бэшэхэ хатаан болохогүй шта. Тэрэ муу һайн, һайн материал шэгэ үгы, тиихэдэ иимэ мүнөөхи болоно резина байна гү даа. Иимэ резинээр тапочка иигээд хүндэ харуулаагүйгөөр гэр юумэн соо тээ ороод, тапочка юумэ ябуулха. Тэрэшни иигээд нимгэн байхалаараа, иигээд ябахалааршни эбэштэй гээшэнь үрбэн зүггүй байха, энэ резинээр уулахада, урайн хүдэлхэдэшни баһа хонид юумэ энэ тэндэ орхихо хадаа ехэ һайнаар хүдэлхэ ёһотой. Хүдэлөө хадаа хүдэлжэл байха юм шта, тиигээд лэ адли, багашье хадаа адли зарплата юумэ абахаш. Тэрэ 50 гаран онууршни хүдэлхэдэ баһа мүнгэ юумэ багашаг байгаал даа. Тиигээд юумэеэ ходо бага-багаар арбажа, бидэ үнеэдэ доярка байгаад, үнеэдэ һаахадаа нэгэ үдэр амархаяа мүнгөө даже хайрлахаш. Тиигээд амарха болоходошни амаруулха хүн олдохогүй юм даа. Иигээд 3 часта бодоод лэ иигээд ябахаш, ябахаш. Хэзээ хүн иигээд сатараа унтадаг болохо юм ааб гэжэ. Надо мүнөө болоходо юу шта. Пенсидэ гараад, 50-тай болоод, пенсидэ гараад юу шта. Яһала һайн амаржа байнабди. Би хэдэн, бүхы наһаараа хэдэн совхоздо хүдэлһэн хүн байнам. Тиигээд 1973 онһоо хэдэн перестройка болотор ото хүдэлөөб. Тиигээд совхозоймнай хэдэн, совхоз деревенскэ һургалагша Цыбиков Сүльтём Абидуевич байһан юм. Тиигээд тэрэ хэдэн 91-һөө хэдэн ехэ ажал ябуулжа, хэдэн мэтэмэ, гараж юумэндэ ехэ барилганууд хэһэн хүн гээшэ. Совхознай хэдэн 76 ондо хэдэн хоёр боложо һалаа юм, совхоз Улюнхаанска, деревенскэ гэжэ хоёр болоһон юм. Тиигээд хэдэн би совхоздо хэдэн ото техник, гидротехникээр хүдэлһэн хүн байнам. Тиигээд мелиораци ябуулһан. Элмөөгөймнай бригадир хэдэн 76 ондо хэдэн Бишидаев Дасен Будаевич болоһон юм. Тэрэ ударидалга дээрэ хэдэн бидэ хэдэн совхозоо хэдэн ехэ үбһэ таряагаар хэдэн ехэ хангажа, манай ажалшад, животноводууд ехэ амжалта туйлаһан байха байна гээшэ. Тиигээд хэдэн бидэ хэдэн газараа хэдэн уһалжа хэдэн, ган сагта хэдэн найман насос табижа хэдэн уһалжа хэдэн, үбһэ таряагаа абадаг байгаабди. Тиигээд дүрбэн оросительно система хүдэлдэг байгаа. Һайруул, Алла, Гахаан гээд хүдэлдэг байгаа. Тэндэ луговодууд ажалаа хэдэг байгаа. Һургуулиин хүбүүд ехэ ажал хэдэг байгаа. Нажарта механизаторнуудта халдажа хэдэн тракторта һураха, хони хайшалжа һураха, тиимэ ажал ехэ һайн ябагдадаг байгаа. Фермэ дээрэ ажалладаг байгаа, дояркуудта помогадаг байгаа хуу. Тиимэ ажал ехэ һайн ябагдадаг байгаа тэрэ сагта. Хүн зомнай ехэ олон байгаа даа, тиигээд хүдэлмэри ехээр ажал ябагдадаг байгаа. Хүнтэй гэжэ ехэ 500 гектарта баһа механизаторнууднай хүдэлдэг байгаа һайн. Тиигээд энэ талада хэдэн ехэ ажал баһа ябагдажа хэдэн, ехэ газарнуудшье юунһээ, хаалһаа арилгажа хэдэн, сенокосный угодинууд болгодог байгаа. Тэрээн дээрэ хэдэн ногоо тарижа, ехэ һайн ургаса абадаг байгаа хүнүүднай хуу. Хүн зомнай ехэ һайн тэрэ сагта хүдэлдэг байгаа. 70 ондо хадань энэ средний школа баригдаа, дууһан байна гээшэ. Тиигээд больница баригдаа шэнээр, магазингууд хуу бии болоо. Тиигээд ехэ спортивный зал бариһан байна гээшэ. Сэлчэн Ойбдуевичын хадань ударидалаар хуу энэ юумэн хэгдэһэн байна гээшэ хуу. Тиигээд хадань энэ центральный улицамнай хуу асфальт боложо бүтээгдэһэн байна. Тиигээд магазингууд, дүрбэн ехэ магазингууд бии болоһон. Тиигээд почта гэжэ ехэ барилга хэгдэһэн, здани баригдаһан байна, АТС гэжэ бии болоһон. Тиигээд ехэ гостиница бии болоһон байна. Тиигээд ехэ эгшын контора барижа хадань баригдаһан байна. Тиигээд сельсоведэй гэр баригдаһан байна. Хуу тиимэ ехэ барилга хэгдэһэн байна гээшэ. Тэрэ урмыень харуулжа хадань Цыбиков Сэлчэн Ойбдуевич гэжэ улица бии болгоһон байна манай нютагта. Тиигэжэ. Мүнөө сагта мүнөө залуушуулнай баһал ехэл һайн хүдэлнэ даа хуу. Энэ сагта хадань шэнэ юунэй үшөө хадань хуу ехээр хэрэглэжэ хадань ажалаа хэжэ байна гээшэ. Нютагнай манай хадань баһа тиигэжэ перестройка болоһон хойто ехэл һайн тоже ябажал байна. Залуушуулнай тэрэ һайн хүдэлжэ байна. Ехэ инициативна хүбүүд хуу һайнаар хүдэлжэ байна. Нютагаа суурхуулжа, ехэл ябана даа тэрэ хүбүүднай хадань. Манай нютагта Оленинское ущелье гээд лэ, Семь чудес Бурятии гэжэ тоодо ородог. Бүхы дэлхэй дээрэ суутай. Тиигээд Маани Шулуун гэжэ тэрэ Содой ламын урдандаа манай нютагаар ябахадаа тэрэ Маани Шулуун гэжэ бии болоһон. Манай Алайн аршаамнай ехэ һайхашаадаг холоһоо ерэжэ. Тиигээд мүнөө торговый дом «Барис» гэжэ, ООО «Курорты Хурамхаана» гэжэ дочернее предприятиин тэрэ Алайн аршаангыемнай ехээр һэргээжэ, курорт, ну, пока российского уровня болгохомнай гэжэ оролдожо, ажал ябуулжа байна. Харгыемнай заһажа, нэгэжэ тэрэ модо шулуу дайрангүй һайн курорт болгохомнай гэжэ. Вы находитесь на самом красивом месте Бурятии. В конкурсе «Семь чудес природы Бурятии» из 205 претендентов наше Оленинское ущелье вошло в семёрку победителей. Сказочная красота нашей местности привлекает людей со всей России и даже за рубежа. Вот это вот Сахилтар, это Буралтар. Эвенкийская хозяйка Эминекам благоволит, хозяева местности, они благоволят рождению детей в бездетных семьях. Это река Алла, бурная, горная, чистейшей воды река Алла. По всему руслу реки насчитывается около 50 отдельных выходов горячих источников. Все эти источники были выявлены с нашим Содой ламой. Вот здесь вот недалеко находится три источника. Один источник для глаз, другой желудочно-кишечного тракта, а другой сердечно-сосудистой системы. В 2015 году на обычном булыжнике проявилась надпись. Вот Янжима с дедушкой пошли гулять, ей было 3 года, они поднимались по этой тропинке вверх и увидели надпись на тибетском языке. Со временем эта надпись стала чётче проявляться, и оказалось, что это мантра, выбитая, видимо, давно и заросшая мхом. Мантра гласила, что это надпись мантра «Ом мани падме хум». Гласит легенда, что вот эту надпись сделал Содой лама, как бы оберегая, защищая вот эту местность от всех бед и катаклизмов природных явлений. Вообще, Содой лама у нас выявил все источники Баргузинской долины. Он все источники на вкус определял, какой источник от какой болезни. Потом уже в наше время они все были лабораторно подтверждены. Хранителями местности являются Сахилтар, Буралтар и эвенкийская хозяйка Эминекам. Они берут покровительство над всеми, кто приходит. Говорят, когда отдохнули, уехали, надо говорить, что я обязательно приеду к вам. И всё это время вам будет сопутствовать удача. Минии нютагайнгаа гулваар хүдэлжэ байхадамни манай Хурамхаанай дасанай шэрээтэ лама Олег Намжилов һанамжа оруулаа. Алла дээрэ, нютаг дээрэ субарга баряаднай хэрэг гэжэ. Тиигээд лэ би ехэ дэмжэжэ, арга бүхы хүсэлөө шангадхажа, бария гэжэ хэлээб. Тиигээд лэ бүхы нютагаа бодхоожо, хуу бултандаа ерэжэ, бүхы селогоороо ерэжэ, энэ һайхан субарга бодхоогообди. Тиигээд лэ буквально неделя соо энэмнай бодоо. Ехэл һонин, юуншье гээд лэ, хуу юумэнэй бии болоод лэ, нэгэшье юумэ дутаагүй, арай. Всё есть, бүхы дэлхэйн юумэднай хуу суглараа, энэ ехэ бүтээ. «Шэди үзүүлһэн субарга» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд лэ энэмнай юун гэхэдэ, Шэрээтэ лама хэлэхэдэ, энэ бүхы нютагууднай аршалжа байха субарга. Энэ үхибүүднай өөһэдөө гараха, ноён юм болохо, учёнууд болохо, ехэ спортсменууд болохо, артистнууд болохо, хуу дээшээ гаража байха. Энэ нютагнай хүгжэхэ, ехэ өөһэдөө гараха гэжэ тиимэ удхатай гэжэ хэлэһэн. Энэ субарган дээрэ манайхид тиигээд бүхы жэл бүри ерэжэ мүргэдэбди. Жэл бүри хүнүүд олон боложол байна, олоор ерэжэл байна. Мүнөө жэл нёдондохёо ещё олон хүн ерээд байна. Тэрээндэнь баһа баяртай байнабди. Тоонто нютагаа гээд олоороо ерэжэ, ехэ мүргэл хэдэ. Һайн байдалай түлөө, багашуулнай хуу һайн байхын, гэр бүлын түлөө. В основном хуу тиигээд мүргэнэбди. Дэрын Эвенкийская гэжэ хүдөө һууринай ажалшад, малшад нүхэрөөшье мүнөө сагта ехэ ажал хэжэ байна гээшэ. Юундэб гэхэдэ, эндэмнай баһа олон зон эндэ түрэл нютагтаа байжа, түрэл нютагаа хаража, өөдэнь үргэжэ байна гээшэ. Тиигээд олон зон хари нютагһаанаа ябаһан, ондоо хари гүрэнүүдээр, хари тосхон юумэдээр ажал хэнэ гээшэ. Тиимэһээн тэдэшье хододоо нютагаа мартангүйгөөр эндэ байһан арад зондоо, хүдөө һууринай захиргаанда туһалжа, баһа өөрынгөө шадалаа оруулжа, түрэл нютагнай дээшээ боложо байг лэ даа гэжэ харалсажал байдаг лэ даа. Мүнөө сагай ехэ манда тоонтодоо, нютагтамнай туһалдаг манай нютагай торговый дом «Барс» гээд лэ ехэ туһа хүргэнэ. Вячеслав Дашиевич Аюшеев гээд лэ. Алда нютагнай ехэ һайхан нютаг юм ааб даа, ямар һайхан байгаали, ямар шадамар бэрхэ зоноороо баян гээшэб даа. Тиигээд иимэ нютагта түрэһэндөө, иимэ зон соо ургаһандаа би ехэ баяртай байдагб. Тиигээд мүнөө шэнэ глава Петросина ерэжэ, ехэ залуу, шэнэ энергигээр ехэ һайнаар хүдэлжэ байна. Талантай, организаторска способностьтой байна. Хүдэлмэринь шуу бии юм ааб даа, Алда соо харахада хуу һайхан боложо байна. Тиигээд манайшье культура, клуб юумэнэй һайн хүдэлнэ. Тиигээд ехэ баяртай байдагбди, мүнөө залуу зондоо гээд лэ. Ехэ городһоо ерэһэн спортсменүүдтэй, залуу хүнүүднай ерэжэ байгаад хуу, нютагаа ерэжэ, селоёо ехэ поддержка хэнэ. Тиигээд лэ хуу һайн гээд лэ, эбтэй һайн гээд лэ, бэе бэедээ помогаться гээд лэ, һайн һууха байна лэ даа, һайхан болтогой гээд лэ хэлэхэ байнаб. Но хүгшэн зонуудаа харалсаа яагаад ябаха. Алда нютагай арад зон, зариманиинь аха дүүмнай, үеын нүхэд, үетэн нүхэднай, зариманиинь бурхандаа ябаа, зариманиинь хүдэлхөө болижо, үри бэедээ ябаа. Үсөөхэн зон үлөөл даа. Эм бэе һайн, элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай, эбтэй эетэй, үри бэедээ һайнаар ажаһуужа, харуулжа ябаг лэ даа. Чтобы у нас село процветало, развивалось, не угасало. Нютагаархидта юун гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, ну, тиигээд баһа сагнай мүнөө баһа хүшэршэг байна. Иигээд саг хүшэршэг ягаагүйгөөр бэе бэедээ туһалсаад, баһа бэе бэеэ харалсаад, иигээд элүүр энхэ, жаргалтай, иигээд баяр дорюун, иигээд ябаг даа гэжэ һанадагб. Иигээд үхибүүднай хуу бэрхэ хүбүүд боложо, танаа үргэжэ байг даа гэжэ һанадагб иигээд ходо. Ехэ эбтэй һайн, һайхан газарта байнабди. Ондоо тээһээн ерэһэн зонууд айлшад юумэн ерэхэдээ, ямар һайхан нютаг бэ, ямар гоё юм, һайхан хэдышье һайхан сахилтаар, бууралтаар, гоё бурхаднай иигээд лэ манай ехэ һайнаар хаража байна даа, байна даа. Нютагыемнай ехэ дээшэнь үргэжэ, үхибүүднай, ураг тэргүүднай бултандаа ехэ эбтэй эетэй байха, ажалдаа амжалтатай, дээдын хүдэлмэридэ шуу хүдэлжэ байха болтогой гэжэ үреэхэ байнаб. Һайн һайхан, элүүр энхэ, золтой жаргалтай ябыт даа, ябахань болтогой гэжэ үреэхэ байнаб. Баргажан шамаяа һанахадам, балшархан нютагай үргэл даа. Всё. Гэжэ ямар хүшэр юм бэ? Ну, всё. Но там вы удалите, там лишнее, да. Тиижэ хэжэ шадаха юм бэ, удхыень предложение шүтэшни. Хороши весной в саду цветочки, а ещё лучше девушки весной. Встретил ветерочки милую в садочке, и опять синеют небеса. Хайшан наадамал. Шүдэмгүй болоод.